Croeso i'r gyfres. Mae'r stori'n wahanol. Ac yn y gyfres yma, rydyn ni'n mynd i edrych ar storiau cyfarwydd. Yn hyn, wel, yn ôl rhai, mae pethau wedi gadael allan yn ddifeddwl, wel, neu'n bwriadol. Ac ar dros y Nadolig, mae dwy wraig wedi mynegu eu siom a'i hanfodlonrwydd efo stori'r geni fel mae wedi cael ei chyflwyno yn y gorffennol. Ac mae y ddwy wraig, sef Mair, Holsofaca, a Basti, Marsena, yma hefo ni. Felly, croeso mawr i chi'ch dwy. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wel, gawn ni ddechrau hefo chi, Mair. Pam ydych chi wedi mynnu siarad? Wel, am fod gen i ran allweddol yn yr hanes, dwi gwir. Ond nad oes sôn amdana i. Di'n enw i ddim yna. Mwy nag oedd yn wraig job, neu wraig lot. Wel, be yn hollol felly oedd eich rhan allweddol chi yn stori'r geni? Wel, fi oedd y fydwraig. Ia, ta. Ia, wir. A chi ta, Basti? Be di'ch cwyn chi? Wel, i minnau hefyd golli fenw. Hwyrach mae ngwri, wel, fy nghyn ngwri bellach, oedd berchen y gwesti Bethlehem, yr adag hynny. Ond fi, da chi gweld, oedd yn gwneud y gwaith i gyd. Fi agorodd y drws. Fi symudodd pobl o gwmpas mwyn ffeindio lle addas i'r ddau. Pam felly fod y stori yn sôn am wr y llety? Oedd yn gwneud un byd cofiwch oedd i stari ei dyn. A da chi'n meddwl swn i wedi rhoi nhw mewn stabal? Llofft sy'n nhw wedi gael gen i. Eitha neis. Dim y gora, cofiwch, oherwydd oedd hynny ddim yn bosib. Ar y llawr gwylod yn y cefn. O, i rhaid ag anau hynna i gyd. A mi ro'n i efo chdi, don Fasti. Ond cario ddrinc bach da. Lwc deu gwir, oherwydd, roedd yr hoga fach na, o fewn oriau roi benedigaeth. A'r peth cyntaf fe roed ni wneud, oedd gofalu fod y lle yn lan, wel, sbotles o'r ora gallwn ni. A dwi'n cofio gofyn i'r hoga fach na. Am beth da chi'n obeithio yma chi? Hogyn ta hogan? Ond erbyn hynny, roedd i bron yn fully dilated, a'r contractions yn dechrau dŵad fel ton ar môr. A pidiwch a sefyll y fanna fatha rhyw log cors glwysio hon yn dweud, wrth y dyn oedd efo hi de, pan mae eisiau mewn yn ôl fas barion swpar iddo fo. A Joseph oedd hwnnw. Ia. Dyn oedd lot yn hyn a hi cofiwch ond annwyl iawn yn te, a diolchgar am bob dim oedd. A mi symudodd o'r gornel, eistedd y gadar wicr, y plat ar ei lun o, a'r llwy yn ei lawr, ddim yn bita dim, cofiwch, mo'n syllu wasi. O, mi fedrwn ni deimlo pen y babi bach, o diolch byth. O, herwydd o'n i di ofyn i bridge, cofiwch. Pwsh mawr ar y nesa, medda fi wrth yr hoga fach. O, yr o'n i yn fy ffwdan wedi anghofio gofyn i henw hi. A mae rhaid fod y dyn wedi dallt, lwch. Ryn henw a chi, medda fo. Mair. O rwan ta Mair number 2, medda fi. Pwsh arall. Eto un arall. Eto mond un arall cariad. A dyna lle roedd o. O, dwyr. Rhwng y nilo fi, llun i'n bogal, brych i'n tac dan dol. Hogyn dio, medda'r dyn. Ia, medda fi. Dowch ato'ch gwraig a hogyn bach. Sgynnoch chi enw? A mi gymis i y plentyn, lwch, oddi arno fo. Ond mi oedd dal i afal yn y llwy. Pidiwch ar rithro i roed enw, medda fi. Gadwch i'r enw ddwad o wynab yr un bach. Wel,
Dwi'n i'n faint o enedigaethau dwi wedi bod yn ymwneud â nhw. A chi be, mae pob un yn rhyfeddol. Wel, unique. Ond, o lle ddath o, neu hi, wel, mi wn i'r biology. Ond, mae yna rhywbeth arall na wyddwch chi ddim, be ydi o? Rhyw dirgelwch mawr. Celwch mawr. Ia. A mi oedd o gnog ar ffenast, ti'n cofio? O. Ti'n cofio wyneba 3, 4 o fugeiliad? Un yn pwyntio am i mewn, ac un arall yn dangos oen. Yn ei feddod, mae'n amlwg. Mae'r lladd di cael beharu chi meddwl fi. A ffynnu'r cyrtas yn de, rhywbeth o'n i di anghofio i wneud. Wel, ffasti a fi oedd y tystion cyntaf un. A da ni eisiau rhoi y record yna stret o loch. Dyna pan da ni yma. Y tystion cyntaf felly. Ia. Ie wir. Wel, mae hi yn stori wahanol. Diolch yn fawr i chi'ch dwy. Mae pawb sy'n adro stori yn isgiwio i siwtio ei hunan. Yn tro ni ydy cael gwneud hynny rwan. Ia. Ia, da. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Mae hi wedi bod yn stori wahanol. Diolch i chi'ch dwy. Cysyn, tad. Diolch.